Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Kalizaq-aq, Miqyaer naeq-aer ghoer-eu jeq pyeufmae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 39 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yaerbof-eu lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq anr mae laer nawmaf noeq-eu mirnae, nawmaf yaerbof guigui-aer povtser luf-eu mae. Yaerbof khoer-aq, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae laer aertaq-euq mae. Kalizaq-eu daefzir-aq, Jarlif dzaw dzaw-aer aqur jala-euq garkawv lof-aer ghae-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, tiqnan 24 naqliq tiqjaw-anr 7 nan yawdaef bidaef-eu laer mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf hawr-eu Miqyaer-euq daef-eu jeq tsawrhaqzaq-eu saflar-anr bifnaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq ghawqmyav ghaq Kalizaq-aq, aqsurghaq pyeuf-awr, Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeufla laer maqsiq nyani yawdaef daefluf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar-aq, aqyawfmaf Jarlif-anr maqhaw-eu mirnae mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Jarlif lafkhoer povtser haw laer aer-eu mae. Khoergar, pyurpanq maqanr-eu lawnmr maq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr Jarlif lafkhoer povtser haw laer maqpar aer-ar. Ghaqkhaer Pawrluv khawf aqdui-anr povtser haw laer aer-eu mae. Gui-eu taef maqngeur-eu. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui maqpovtser haw nar-aq, aqdui maqle keuv nya-eu panmaeq-eu ghawqmya jeq jav-eu mae. Nawr Jarlif yawmuiq-aer povtser haw nar-aq, Kalizaq-aq, Miqyaer naeq-aer ghoer-awr yawdaef daef-eu nga laer mawrlar-eu mae. Yansanrkhof maqngeur-a. Lafnyir paw mr-eu shar-eu jeq-aq, guiqlanq shar-eu, pyur damq-eu, Jarlif dzaw-eu, hawr-eu uiqler-awr nae maeqbawq mr-eu, heudeuq-aq, nawr Kalizaq pyeuf nga laer bimawr-eu jeq maqngeur-a. Kalizaq aqdirmar pyeuf-eu-aq, Miqyaer naeq-aer aqdirmar ghoer-eu mae. Aqdui-aq, Miqyaer-anr nae daefle-awr, Miqyaer-euq daef-eu jeq za-euq ma. Miqyaer naeq-aer ghoer-eu-aq, aqdui-euq daefzir parlar-eu mae. Kalizaq Miqyaer naeq-aer ghoer-eu jeq maqanr nar-aq, awqngaef taef mae. Nawr Miqyaer naeq-aer ghoer nar-aq, nawqnae jaceuq-euq jeq hawr-eu nawqnae mr-euq jeq khoer, mqmaq maqbyav zarzir gardanr coeqni baoq anr-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw lar kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawqnaeq-aer bighoer-awr, nawqnaeq-aer yawdaef bidaef-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, Miqyaer-anr nae daefle-awr, yawshawr saflar byan-eu ma. Teumirnae, ngamaf aqmyanluf Miqyaer naeq-aer tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq lafkhoer, yawdaef daef-eu ma. Ngamaf-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-eu jeq-anr noeqkeuv ma. Teumirnae, ngamaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu baoq Mirtsaqzaq-anr byahaw naeq-eu ma. Ngamaf-anr yawtsaq yawdawr heu-anr bisiq nya-awr, muiqdui dui-eu gar bidaef naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Kalizaq-eu daefzir-aq aqsurghaq pyeuf-awr, Kalizaq-eu daefzir-aq aqjox-aer ghae nga laer, aqdui-anr Jarlif-eu lafkhoer povtser haw laer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Kalizaq-eu daefzir-aq, Jarlif dzaw-awr nae guiqlanq shar-eu maqngeur nar, pyur damq-eu gar nae Kalizaq nga laer mawrlar-eu maqngeur-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqdirmar Kalizaq-eu daefzir-aq, Miqyaer naeq-aer ghoer-eu jeq pyeufmae laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqdui-aq, Miqyaer-anr nae daefle-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lof-aer durni, Miqyaer naeq-aer yaghoer-eu mae. Heu-aq, aqdirmar Kalizaq pyeuf-eu daefzir laer aer-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.